Karbi Anglong along krongpli atawar ng selamlo pupen lamki jurun e plengon e ason. Kedam tanga rui sitami diphu ARO sai hemalong tami krongpli atawar lampen jakong ti thurplut pen aring ahu kache paso alam kitami klanglo. Lapen la so lam ki aputhak pai ni phakre troxiar ni diphu long kedo ru samson sing ti chikimo amir piria thengno long karbi lo charli asong jameson timung aro atum pen kache song asai dengpon. Krong plia to warka selama long le hempo atum vek long le nam ka chelong dun dia tum dopik lang la pena long le hempo atum ami thang ke long nangji arona teng ka chelong le atum ta dopik khangjang halapu mondol atum bidi kang lim klemsi me thang amen la pen adona ra batum amen che thap dun elu pusi karbi lo charli asong atum pen ningje pon ke torun rong pi 1 নম্বর la pen ke binong ingti lamjir terang bijoy kro ojoy diso la pen ke Albert Teron lagi mastermind lo deh Albert Teron nang litum pak lang ekle news long te Albert Teron ke amlokhi blog 1 blog 2 long nang litum langdang lo polotang te nile poli de lang report sigi puho report ki puke hada galong le agriculture long lian ta commercial pingchong lablo tar mane chini lo nang boje agriculture ke bonai alar commercial ka bonai mane alang li hada ka knowledge dolo alang li dak long dun po lasi agriculture long leta commercial bonai pingchong pilablo lasi alang litum chok ji pusin itum pini erset prung set pen dak lo charli song pen dharna ini nang kok lo lapen kedam tang aro yang bong dipu air osai hemalong mondo lapen kapre katum pen jakong kachi thurplut kachi chok kachi theng alam tia puthak Karbi Anglong Autonomous Council Revenue Joint Secretary Tensing Rongpi kachi langdun pa mi mia joglu pusi arbok pon Lasi Tensing Rong pia phan CALA pen pasun nangji la pen alang lilong ke claim kedam ka cherap dun atum ana phanta pasun et nangji pusi karbi lo charlia song atum pen sodak pen ke hangpon Dipo district pen patir PC nitum erset prongset pen laso dharnai ninang kok athe pialam mangke Mr Tensing Rong pia phan kala arpu pen hek plot nangji lapen alang li andarong kam ke claim ba authority andarong kam ke claim amondol SK toman ahok angkang sai patu nangji pusi pukang tung alang litum ke chok chi punil tum ke jongdam a the bangke number 1 point bangke longli ahem putum chichini ne pin pen mondol tum amen kache tha number hini bangke longli chetla beneficiaries to men longli chethak de api ta mondol tum choma tha aku 40-60 agreement kache tok kabor i lapen ke number ke thoma bangke beneficiaries tum jong si mondol phan lamthe isi karjulo pulotang te compensation kang happy lapen ke kisuman longela longli kanahok dun bek abang phu atum chichini ne pin pen adak number ka script lapen ke rat along le committee long le ki thi bang ke lage hisab jok lo News Report Karbi Anglong Live